Hola a todos, ¿cómo están? Bueno, ¿sabían que mantener su lavadora en óptimas condiciones es más fácil de lo que parece? Una lavadora impecable y funcionando es clave para la tranquilidad de tu hogar. Aquí les dejo algunos consejos sencillos para que su lavadora siga como nueva. Y si bueno, ya tienes el problema, pues no dudes en solicitar un técnico a domicilio. Si el problema se puede arreglar en domicilio, enhorabuena. Y si no, pues traemos tu lavadora acá al taller para poderla reparar.